Permisi, Bu. Assalamualaikum. Selamat pagi, Bu. Waalaikumsalam. Selamat pagi, Bu. Selamat pagi. Sebelumnya perkenalkan, saya Nusfiska, perawat yang sedang bertugas di Rumah Sakit Universitas Indonesia. Ya, Mbak Friska ya, Iya, minggu lalu ya. Iya, benar, Ibu. Jadi sesuai dengan tujuan saya yang kemarin, saya akan mengunjungi Ibu lagi untuk melihat perkembangan anak Ibu. Iya, silakan Mbak. Oke, baik, Ibu. Saya izin masuk ya, Bu. Iya, duduk. Silakan duduk. Bu, sebelumnya saya perkenalkan diri terlebih dahulu ya. Perkenalkan, nama saya Nurse Friska, perawat yang sedang bertugas di Universitas Indonesia. Nah, sebelumnya Ibu bisa perkenalkan dengan Ibu siapa? Saya Ibu Aisyah, temannya dari Ibu Cesa. Oke, baik, ini Ibu Cesa yang Iya. kemarin saya sudah bertemu di sini. Baik, Bu, bagaimana kabar Ibu hari ini? Baik sih. Alhamdulillah baik. Oke. Tapi saya tuh masih agak khawatir gitu lah, Nars, sama anak saya masih batuk gitu. Oh, masih batuk ya, Bu? Iya. Nah, sudah berapa lama Bu batuknya? Semenjak sudah selama kemarin dibawa ke rumah sakit Kan- puskesmas? Iya, kan kemarin udah dibawa ke rumah sakit kan, Nars, udah sekitar 1 minggu yang lalu. Iya. Terus sekarang tuh masih batuk-batuk itu, masih kayak gitunya sering gitu loh, Nars. Oh, begitu ya, Bu. Nah, lalu apakah jika anak Ibu batuk, apa yang Ibu lakukan, Bu? Saya sih nggak ngapa-ngapain ya, Nars, tapi cuman kalau misalnya udah kayak gitu terus paling saya minumin air hangat gitu. Oh, begitu ya, Bu. Jadi cuman dikasih minum air hangat Iya. aja, Bu. Nah, oke, baik, Bu. Jadi sesuai rencana yang kemarin, tujuan saya di sini, saya akan melihat perkembangan Ibu dan juga saya akan memberikan edukasi dan diskusi mengenai penyebab batuk yang dialami anak Ibu Cesa. Nah, untuk waktunya sendiri 60 menit, Bu. Apakah Ibu bersedia? Bersedia sih. Bersedia saya. Oke, baik. Nah, untuk tempatnya apa di sini saja atau Kak Ibu Cesa ingin Di sini luar? saja. Oke, baik Bu, kalau begitu. Nah, jadi untuk yang pertama saya akan melakukan diskusi mengenai uh, penyebab atau terjadi efikasi diri dalam gangguan kondisi kesehatan pada batuk pilek. Nah, sebelum itu saya akan memberikan formulir ini kepada Ibu Cesa untuk diisi ya, Bu, dan saya akan memberikan pertanyaan kepada Ibu Cesa. Baik, sebelumnya ini untuk poin-poinnya. Nanti Ibu Cesa bisa menulis di situ. Jika Ibu Cesa mengetahui misalkan pengertian definisi batuk itu apa, nanti Ibu Cesa bisa menulis. Jika Ibu Cesa tidak bisa, nanti Ibu Cesa bisa centang aja, gitu ya, Bu. Nah, sebelumnya apakah Ibu Cesa mengetahui mengenai pengertian batuk pilek itu apa? Kalau setahu saya sih batuk kayak penyakit biasa aja, Nurse. Oke, penyakit biasa ya, Bu. Oke, baik. Nanti Ibu bisa menulis di situ ya. Oke, Ibu. Selanjutnya, apakah Ibu mengetahui efikasi diri? Enggak tahu, Nurse, baru pertama kali ya. dengar. Nah, Ibu bisa centang di situ ya, Bu? Dicentang aja. Iya, dicentang aja. Oke. Nah, selanjutnya apakah Ibu sudah mengetahui mengenai pemenuhan kebutuhan nutrisi pada saat anak batuk pilek, Bu? Ya paling dikasih makanan yang enak aja, terus yang sehat, sayuran gitu. Terus paling Oke, di situ bisa di checklist jika Ibu mengetahui. Di situ ada kesehatan fisik, makan bergizi, dan juga mungkin jadwal istirahat. Oke, baik. Nah, selanjutnya apakah Ibu mengetahui mengenai teknik batuk efektif yang mungkin Ibu lakukan kepada anak Ibu? Duh, gimana tuh, Nurse? Nggak tahu saya. Oke, baik, berarti Ibu masih belum mengetahui ya, Bu. Ibu bisa checklist saja. Oke, nah selanjutnya jika Ibu saat anak Ibu mengalami batuk pilek, Ibu biasanya memberikan obat apa bagaimana, Bu? Minum yang air hangat minum aja. air hangat Terus aja kayak, tadi ya, Bu? saya mikirnya kayak ya udahlah, anak kecil emang biasa batuk gitu kan, Oke, kayak berarti- biasa sering main gitu. Baik, berarti Bu bisa checklist terlebih dahulu. Oke, baik, sudah ya, Bu. Maaf, saya kurang lebih dahulu. Baik, sesuai dengan formulir dirinya di sini bahwa Ibu Cesa hanya mengetahui pengertian definisi batuk pileknya dan juga Ibu Cesa mengetahui adanya pemenuhan kebutuhan nutrisi aja ya, Bu. Dan selebihnya Ibu Cesa masih belum mengetahui ya, Bu. Nah, baik, sebelum saya lanjut diskusi, saya akan memberikan buklet ini kepada Ibu Cesa dan Ibu
Aisyah. Nah, ini untuk bukunya bisa dibaca dulu untuk halaman pertamanya. Nah, Bu, untuk halaman pertamanya ini mengenai efikasi diri dalam gangguan kesehatan pada batuk pilek. Nah, ini bisa dibaca untuk definisi batuknya ya, Bu. Untuk halaman yang pertama bisa dibuka. Nah, jadi Bu, untuk definisi batuk sendiri itu merupakan penyakit yang terjadi pada saluran pernapasan, misalkan melalui hidung bisa jadi. Terus habis itu adanya batuk pilek ini biasanya dikeluarkan karena bakteri. Biasanya kan anak-anak suka bermain gitu ya di luar, jadi mungkin kalau nggak tertular dari temannya, kalau nggak dari faktor lingkungannya juga. Oke, nah apakah Ibu bisa dibaca-baca terlebih dahulu Bu untuk definisi batuknya sendiri sebelum kita lanjut ke halaman selanjutnya? Nah, pantas nih Nars, ini apa kan disebabin sama debu ya. Anak Iya. saya tuh sering mainan pasir gitu loh Nars, Oh, di gitu. halaman gitu sama teman-teman gitu. Kayak setiap sore gitu. Oke, baik Bu. Dari sini apakah Ibu ada yang mau ditanyakan Bu? Sebelum ada. Oke, baik, bisa dilanjutkan ke halaman selanjutnya. Jadi halaman selanjutnya mengenai penyebab batuk pilek ya Bu. Jadi untuk batuk pilek sendiri pada anak usia 5 tahun biasanya disebabkan oleh virus atau bakteri yang menginfeksi di saluran pernafasan bagian atas ya Bu, yang sudah saya jelaskan tadi. Nah, untuk gejalanya sendiri biasanya pada anak usia 5 tahun itu umumnya tuh seperti batuk berdahak, terus ada juga batuk yang kering, terus biasanya tuh anak-anak tuh kalau misalkan udah batuk pilek biasanya disertai dengan pusing gitu, kalau gak mual, kalau gak berat badan menurun gitu ya Bu. Nah, selanjutnya untuk durasi batuknya biasanya pada anak usia 5 tahun itu biasanya bersifat akut Bu, atau sangat panjang karena mungkin anak-anak ya karena kondisi lingkungannya yang kurang bagus jadi mempengaruhi juga. Begitu Bu. Dari sini bisa Ibu baca ya Bu untuk panduannya sendiri. Oke, sudah dibaca Bu. Oke, sekarang di halaman selanjutnya mengenai definisi efikasi diri. Kan tadi kan Ibu belum mengetahui ya Bu apa itu definisi efikasi diri. Nah, jadi tentunya di sini definisi efikasi diri ini adalah proses di mana kita mengenali diri dalam kemampuan dan kelemahan untuk mencapai keberhasilan demi mempertahankan kesehatan yang baik. Jadi untuk efikasi diri ini kita sebagai orang tua harus memiliki kepercayaan untuk melihat perkembangan anak agar anak kita menjadi sehat, dan kita juga sebagai orang tua harus bisa memberikan jadwal-jadwal, mungkin jadwal istirahat, bermain, mungkin melakukan pemenuhan kebutuhan nutrisi kepada anak agar anak kita menjadi sehat gitu Ibu. Dari sini apakah ada yang mau ditanyakan Bu? Berarti kayak kita tahu harus ngasih batasan-batasan gitu kan, kayak biar nggak sakit gitu. Iya benar Ibu, karena kan kita nggak tahu ya anak kita tiba-tiba bermain di luar, terus tiba-tiba ada debu atau misalkan tiba-tiba ada makanan yang masuk, mungkin batu atau kerikil, kan kita tidak tahu. Apalagi kan faktor kondisi lingkungannya saat ini kan sangat berbahaya ya Bu. Baik, begitu Bu. Nah, dari sini sudah dipahami Bu? Oke, nah boleh halaman selanjutnya Bu. Nah, di sini tuh tujuan efikasi diri pada kondisi gangguan kesehatan pada batuk pilek ya Bu, bisa dilihat. Nah, ini tuh yang pertama ada mengurangi kecemasan, di mana peran orang tua itu mampu memberikan adanya efikasi diri dengan menerapkan perilaku yang diinginkan akan merasa lebih tenang dari ketidaknyamanan. Misalkan pada saat anak kita merasa cemas, jadi orang tua harus bagaimana caranya agar anak tidak cemas. Dan mungkin kalau misalkan anaknya cemas, terus orang tuanya juga cemas, pasti nantinya akan berbahaya kan untuk kedepannya. Dan terus yang kedua adanya mendorong potensi diri dalam mempertahankan kesehatan, di mana peran orang tua tuh sangat wajib untuk melakukan perilaku sehat kepada anak, misalkan dengan menjaga kebersihan lingkungan atau melakukan pemenuhan kebutuhan
nutrisi dan juga misalkan dengan mengajarkan cara anak melalui hidup sehat baik dari cuci tangan maupun mandi yang bersih begitu. Untuk selanjutnya mengenai memberikan pendidikan tentang pencegahan batuk, Bu. Nah, peran orang tua ini juga sangat berpengaruh besar ya, Bu, karena untuk memberikan pendidikan tentang pencegahan batuk ini kepada anak itu sangat bagus dan efektif untuk jangka ke depannya. Karena anak juga kan tentunya peran orang tua tentunya kan menjadi solusi utama bagaimana anak itu bisa menjadi anak sehat karena faktor orang lain juga ya, Bu. Jadi kita harus melakukan misalkan dengan memakai masker saat di luar ruangan. Terus jika anak teman anak kita merasa ada yang batuk, terus kita mengajarkan anak misalkan kayak tutup mulut atau hidung gitu ya, Bu. Nanti bisa diajarkan. Oke, bisa dipahami dari sini, Bu? Berarti kita perlu ngajarin cuci tangan. Iya, mandi. Karena kalau habis main tuh kayak kotor banget kan, jadinya kuku. Iya, main pasir. Iya kan, anak kita mah. Oke, baik. Selanjutnya mengenai pemenuhan kebutuhan nutrisi ya, Bu, yang tadi saya sudah jelaskan. Nah, bisa nanti ibunya mengajarkan anak untuk berolahraga, terus mengajarkan anak makanan-makanan yang bergizi, misalkan makan sayur, terus habis itu makan mungkin yang banyak karbohidrat, protein, terus juga mineral yang cukup gitu. Karena saat batuk pilek biasanya anak itu mengalami penurunan berat badan juga, mungkin merasa saking cemasnya, mungkin nanti pusing dan kebawa pikiran juga. Itu menjadi faktor yang utama bagi anak saat batuk pilek tersebut. Nah, terus selanjutnya ini melakukan biasanya kan kalau misalkan anak di usia 5 tahun tentunya kita kan harus melatih ini ya, Bu, anak kita selalu aktif ya dalam hal apapun. Misalkan saat di luar rumah seperti tadi, saat di luar rumah terus kita harus pakai masker, terus pokoknya harus siap siaga. Orang tua juga harus siap siaga kepada anak agar anak kita tidak tertular adanya virus yang lain juga gitu. Bisa dilihat dulu ya, Bu, untuk panduannya. Ini tuh berarti setiap sekali makan dikasih ini ya? Iya, bisa, Bu, karena untuk kondisi anak kita juga, karena kan mungkin pas batuk pilek kan kadang anak nafsu makannya turun ya. Jadi peran orang tua juga harus siap siaga memberikan makan bergizi itu biar anak dapat pulih secara teratur. Berarti 3 kali sehari dong ya dikasih? Iya. Ayam dikasih. Baik, selanjutnya ada ini ya, Bu. Selanjutnya menurunkan batuk efektif. Apakah Ibu sudah mengetahui penurunan batuk efektif ini? Belum ya? Jadi untuk menurunkan batuk pilek efektif ini tuh ada tekniknya, Bu. Jadi Ibu bisa mengikuti saya, Bu. Yang pertama, Ibu nantinya memberikan air hangat kepada anak terlebih dahulu, dan airnya jangan panas-panas ya, Bu. Tentunya kan nanti lidahnya kan panas, bakar gitu ya. Terus posisikan tubuh anak itu condong ke depan. Jadi seperti ini ya, Bu, kayak condong. Kalau bisa sambil memeluk bantal ya, Bu. Jadi gini. Terus habis itu kan ini kan anak usia 5 tahun ya, Bu. Mungkin nantinya Ibu bisa melihat kalau misalkan mungkin masih ada tulang-tulang yang masih lunak, rawan gitu. Mungkin kan kalau orang dewasa bisa menepuk gitu ya, Bu. Mungkin Ibu bisa menepuk tapi secara perlahan-lahan aja gitu ya. Jadi iya benar sekali. Terus selanjutnya setelah kita condong ke depan, nanti anak bisa tarik nafas. Jadi tarik nafas melalui hidung, terus buang melalui mulut. Nah, itu dihitung ya, Bu. Biasanya kalau tarik nafasnya bisa sampai 2-3 detik, terus dihembuskan selama 3 detik juga. Baik, terus selanjutnya biasanya waktu tarik nafas kita harus mengangkat bahu juga agar nafasnya kebantu gitu ya. Iya, kebantu, benar sekali. Oke, Ibu bisa dilihat ya, Bu. Nah, nanti saya coba Ibu mempraktekkan di sini. Itu berapa kali
Kalau misalkan untuk tarik nafasnya bisa 3 sampai 2 kali Bu, sesuai dengan anaknya, apakah anaknya mau lagi ataukah anaknya sudah cukup sesuai dengan kondisi anaknya juga. Bisa sih ya. Oke, nah selanjutnya nanti kalau misalkan sudah tarik nafas, nanti ibu menyediakan gelas. Nah nanti untuk mungkin ada dahak yang kental ya Bu, nanti bisa anak tersebut bisa dibatukan ke ini. Dahaknya bisa itu buat dibatukan ke gelas. ngeluarin. Iya, buat ngeluarin juga. Oke. Karena emang kadang tuh ngeluh gitu loh, Nurse, kayak kerasa pengen keluar tapi Iya, kok nggak bisa susah ya, keluar susah. gitu. Iya, benar dikeluarin. sekali Bu. Nah itu solusinya nanti harus dikasih minum air hangat terlebih dahulu ya Bu, biar dahaknya diencerin dulu gitu. Hmm. Hmm. Oke. Alhamdulillah. Oke, baik, selanjutnya mengenai pemberian obat Bu. Nah sebelumnya saat anak ibu merasa batuk pilek, ibu pernah ke dokter nggak Bu kalau memeriksa anak gitu? Yang paling yang 1 minggu lalu tuh yang saya ke puskesmasnya. Oh itu aja ya Bu. Apakah udah diberi obat Bu? Kayaknya dikasih obat tapi nggak saya habisin sih. Oh, Karena gitu ya. anaknya ngeluh kayak malas Pahit nggak ya? mau, iya nggak suka minum obat gitu. Terus kayak ya udahlah nanti kita minumin air hangat aja, paling nanti sembuh sendiri gitu. Oke, baik Bu. Nah jadi saya anjurkan jika misalkan anak ibu tidak mau minum obat, ibu bisa nanti rujuk kembali ke puskesmas atau rumah sakit yang ibu tuju, karena mungkin gara-gara itu anak ibu tidak sembuh-sembuh ya Bu, mungkin gitu. Nah, jadi di sini juga ada pemberian obat juga Bu. Ini obat-obatnya, misalkan kayak obat batuk, ekspektoran. Nah, ini Bu bisa dilihat mengenai efek sampingnya, terus mengenai nanti kalau misalkan ibu memberikan anak ibu obat, ibu harus mengetahui dulu expired gitu ya Bu. Efek sampingnya agar anak ibu tidak terjadi apa-apa ke depannya gitu. Dan juga ibu harus konsultasi ke dokter agar kondisi anak ibu tidak kenapa-napa dan semakin membaik gitu Bu. Nah ini bisa dilihat terlebih dahulu Bu untuk obat-obatnya. Bisa aja nih obat ini tuh bisa diguna untuk khusus anak usia 5 tahun Bu. Untuk obat-obatnya. Sirup ya soalnya. Iya gitu. sirup. Anak ibu lebih suka menggunakan sirup apa biasanya menggunakan tablet? Tablet nggak suka ya sekarang, kayak susah Kegedean namanya, ya. terus kayak Ah, harus anak di kecil ini bisa dulu, kayak harus gitu. dihancurin Dihancurin dulu. Tapi dulu, kalau ya. dihancur kan jadi pahit kan. Iya benar Terus sekali. ya udah gitu, makanya kemarin nggak dihabisin obatnya. Oh gitu ya Bu. Iya. Oke, nah dari sini buku panduannya apakah ada yang mau ditanyakan Bu dari halaman-halaman selanjutnya? Iya. Udah jelas sih kalau dari saya buat saat ini. Oke baik Bu. Nah nanti untuk buku panduannya bisa Ibu pegang, nanti Ibu bisa baca mungkin sehari sekali atau sesuai dengan kenyamanan Ibu aja. Misalkan Ibu ada waktu luang bisa Ibu baca. Nah oke Bu, baik, usai sudah diskusinya. Kalau begitu bagaimana perasaan Ibu setelah saya melakukan diskusi ini? Gimana kamu? Ya dimengerti sih, walaupun mungkin yang diedukasi Ibu Cesa yang anaknya batuk pilek, jadi saya juga baru tahu gitu. Oh ternyata kalau batuk pilek harus kayak gini. Karena kita kalau ngebahas itu kayak ala biasa batuk anak-anak gitu, ya Iya, udahlah kayak, sering nggak apa-apa, emang Emang biasanya anak kecil batuk. nanti juga sembuh dulu. sendiri Iya. ya, paling 5 hari, Terus berapa hari sembuh. waktu dikasih tahu sama Mbak Friska terus kayak oh iya benar gitu, Oh begitu ya Bu, baik. kayak ternyata batuk harus diobati gitu. Iya. Oke, baik Bu. Nah, kalau Ibu sudah paham, saya sangat senang karena sudah antusias dan juga aktif dalam melakukan diskusi ini. Nah, saya izin bertanya mengenai tadi dalam panduan tersebut, boleh disebutkan ya, baik Ibu Cesa maupun Ibu Aisyah, bisa disebutkan apa sih tadi mengenai pengertian mengenai batuk pilek sendiri? Kalau batuk tuh yang tadi intinya disebabkan sama debu. Saya ingatnya karena anak saya sering main pasir. Oke, baik. Untuk Ibu Aisyah, gimana Ibu? Ya kalau batuk sih ya gitu ya, penyakit ringan yang biasanya karena adanya gangguan saluran pernapasannya gitu Ya, benar sekali. Baik, sudah benar ya Bu, Ibu Aisyah dan Ibu Jessa. Nah, selanjutnya mengenai penyebab batuk Bu. Biasanya apa saja sih yang sudah saya bicarakan tadi penyebabnya? Kalau debu ya, Iya, gitu. tadi Terus apa ya? Agak lupa. Bisa dibaca Ibu.
Oh, ada virus ya. Bakteri ya. bakteri Iya, masuk benar gitu ya ke hidung. Makanya pakai masker kalau keluar. Ya, benar sekali Bu. Berarti kita Oke. nanti harus kasih masker ke anak ya. Iya. Baik, nah oke selanjutnya sudah sesuai ya Bu mengenai yang Ibu bicarakan tadi. Terus selanjutnya mengenai efikasi diri nih Bu. Pengertian efikasi diri ini apa sih yang tadi Ibu saya jelaskan? Tadi tuh efikasi itu yang ngasih batasan-batasan ke anak itu ngasih biar anaknya sehat, terus kayak iya kan Iya, Fiska? iya sih. Oke, benar sekali Bu. Nah, baik, terus selanjutnya mengenai pemenuhan kebutuhan nutrisi Bu. Apa saja sih yang harus dipenuhi pada memenuhi nutrisi pada anak saat batuk pilek? Jadi itu yang ini nggak sih yang ada ada gambar 4 Yang sehat model lima itu ya? sempurna, ya itu Yang dikasih makan 3 kali ayam. sehari. Nah, iya benar sekali. Ini ada susu, Susu, ayam, juga. sayuran, buah-buahan, nasi. Ini kayak apa kentang ya? Ya itu biar anaknya lebih cepat sehat, jadi 3 kali sehari terus dikasihnya 5 ini. Oke, baik, benar sekali Bu. Nah, selanjutnya mengenai teknik batuk efektif atau pengeluaran dahak yang tadi saya jelaskan, bisa Ibu praktikkan sekarang. Apa itu Sanes? Kan yang tadi pertama mensondongkan ke depan, terus Ya, kalau bisa pakai bantal, iya pakai pakai bantal. bantal. Terus Tarik tahan nafas, nafas. terus tahan 2 sampai 3, detik. terus dihembuskannya lewat mulut. Terus abis itu kalau misalnya 2 sampai 3 kali sesuai enaknya, terus pakai gelas ya dibatukin, Iya. kayak gitu ya. Oke, benar sekali Bu. Nah, untuk tadi nafasnya bisa diangkat gini ya Bu. Oh, Jadi iya. biar- Oh iya, sambil pakai bahu tadi ya. Iya. Gitu. Nah, itu bisa Ibu nanti praktekkan saat anak Ibu mengalami batuk. Oke, selanjutnya mengenai pemberian obat nih Bu. Apa saja sih yang sudah saya bicarakan tadi mengenai pemberian obat? Apa saja obat-obat yang harus disarankan untuk obat batuk pileknya? Tadi tuh bacanya obat herbal, tapi tadi ada berapa? Tadi tuh saya baca ada yang ini yang buat melancarkan Obat lendir, sirup. ada juga yang buat meredakan batuk, berarti beda-beda gitu kan. Terus kalau misalnya minum obat harus dihabisin biar cepat sembuh. Ini benar sekali Bu. Nah, saya sangat senang sudah Ibu Cesa dan Ibu Aisyah sudah melakukan dan mendengarkan dengan baik. Saya antusias karena datang ke sini untuk berbincang-bincang atau sharing-sharing bareng mengenai pencegahan batuk pilek kepada anak ini. Nah, kalau begitu Bu, usai sudah diskusi ini, nah sebelumnya apakah ada yang ditanyakan lagi Bu? Udah cukup sih Udah, kayaknya. udah. Oke, sudah cukup ya Bu. Nah, baik kalau begitu saya izin pamit terlebih dahulu. Sebelumnya saya akan membuatkan jadwal untuk pertemuan selanjutnya ya Bu. Apakah Ibu bersedia? Jam 9 lagi di hari ini. Pertemuan selanjutnya tanggal minggu depan Bu, tanggal 26 Maret. Oh iya. Ya, untuk jamnya apakah Ibu menyesuaikan jam 1 atau apa? Jam kayak sekarang aja terus biar masih senggang gitu. Oke, baik Bu. Nah, kalau begitu tempatnya apakah di sini atau di mana? Mau di rumah kamu tadi di sini aja lah Sini ya. dong. Apa sih? Oke, Bu, di sini aja ya Bu. Oke, baik. Kalau begitu, apakah ada yang mau ditanyakan lagi? Sudah cukup? Oke, baik Bu. Nah, pesan saya jangan lupa nanti dipraktekkan kepada anak Ibu dan juga apa saja sih nanti yang harus dihindari. Peran orang tua juga penting terhadap penyembuhan anak saat anak saat mengalami batuk pilek ini ya Bu. Nah, kalau begitu saya izin pamit terlebih dahulu Bu karena saya mau melakukan penyuluhan lagi iya. untuk keluarga-keluarga yang Oh lain. iya. Oke. Baik. Baik, kalau begitu saya pamit terlebih dahulu ya Bu. Terima kasih Makasih ya Bu. Mbak. Makasih ya, Mbak Ya. Friska. Makasih sekali lagi Mbak Friska atas kedatangannya, atas Ya. informasinya. Baik Ibu, saya pamit. Hati-hati di jalan Mbak.